So hello bayapsong, jotono no sarik kaham joto chini Tiprasa rubber tappers tei viewers rokno. Norokni bagwi ang tini haino hai kwtal update tubui phaijak, kotorma update obo wngkha latest rubber domestic price in Agartala as on date 1 tarik 4 mas 2025 ni sarik phang jorani latest update norok nugui mankhana ani screen o. Government of India Rubber Board ni phasingtwi notice ongkhorjak, tinini hinkhe Agartala ni update 5 din ni pore rwjakha. So hwnkhe bwswk joratwi price kuchugo kakha tinini update to, obono chwng srai srai khe cherwi nailaiano. So hwnkhe bayapsong chini Agartala ni domestic rate twrwk twrwk kuchugo kawi tongmani mangpili srai srai nukjagwi tongo. Tamni hinmale tabuk rubber unseason somoi tei rubber latex bwtwi rwmani tin bak agini hai, agini bai kom, komijak. Chini Tripura hasteo simiya joto Kerala state hindi tei Bangkok hai country rogo bo same to same obo haino situation, crisis bwtwini bagwi dam kuchugo joto jagano kasawi tongo. Phiya season phuru hwnkhe bahai wngno obo to saimaya, aphuru hwnkha khe kisa kominai, bwswk joratwi kominai aphuru chwng saimalaiano. So hwnkhe bayapsong ang bisi kok saglak, tabuk price ni digi thalai siwano. Norok ani screen no nugui manphikhna, tinta jagani ekloge notice nokharjak. Puilao tongo Kottayam tei second o tongo Kochi tei paithago tongo Agartala ni. Agartala ni domestic price o duita category type of rubber sheet tongo, alada alada price. Obo wngkha RSS 4 tei RSS 5 ni price bo alada tei quality mal bo alada. RSS 4 tei RSS 5. RSS 4 hwnkhe rib smoke sheet, mane fully dry kumun kwran smoke rwjak mal category o khopjago, tei RSS 5 bo rib smoke sheet no, obo bo smoke rwjak kumun, average dry kumun wngna nangano, norok ani screen no nugui mankhna. So hwnkhe bayapsong phaidi chwng price ni digi jat tabuk thalai siwano. RSS 4 ni price wngkha khe 19,700 as per 1 quintal no divide by 100 is equal to 197 rupees per kg. 197 taka kg o klaikha RSS 4 ni sheet ni dam hwnkhe. Tei RSS 5 ni price hwnkhe 19,400 as per 1 quintal no divide by 100 is equal to 194 rupees per kg. 194 taka kg o klaikha RSS 5 rubber sheet ni price hwnkhe. So hwnkhe bayapsong norokni local market o bwswk joratwi bepari rok dam rwui pai tong kisa comment khe sadi. Domestic market price bai local market price kisisa pherlaimung wngwi mano, location jaga tei bepari no depends khaiwi. So hwnkhe bayapsong norok chajak hwnkhe like tei share khe rwdi tei chini kubun Tiprasa rok bo nuknani wngthung. Hambai.